Ngah cang ngah cang ngah cang. Man share duh cu man share pah ve ko. Hika zawn dah dah na van thlah. Central area phase um la. Thok khawh si ko ngah cang. Van kan share van share. Van van pa van kan thok pi ko ca. Si maw? Si ready van pa van thok pi ko. Si ahcun nazi pariat zong a van tling cang i tuzan March thla ni 28 nili zan ah Reverend Dr. Ngun Awi kan miphun ah kan pa CBC USA ah kan pa tiah kan i bochan cemmi tuzan ah biaruahnak caanṭha Center Area hruaitu simi Reverend Cung Bawi Hup, Central Area i Treasurer si i cun Reverend Dr. Van Nun Tluang, Central Area Secretary le keimah Reverend Henry Lian, Central Area Chairman kan pathum bak nih hin hika hin ka pa cu biaruah ding in ready in kan si cang. Le biaruah hlan te ah hika hin kan secretary nih thlacamnak te le cun kan mipi sinah donnak te bia a van kan chimpiak te lai le a hmasa bik ah thlacamnak te in a van thok lai i cu hnu ah donnak bia tawi te a van chim te lai. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian tuzan caan zongah Center Area biaruahnak a voi nganak tuah kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Tuzan caan zongah kan pa bik a simi Reverend Dr. Ngun Awi hi zong biaruah kho dingin caan a kan pek ca zongah kan i lawm i Center Area i upa hna ṭuanvo neitu hna nih hi bia kan i ruah tik zongah na Thiang Thlarau thiang lam kan hruai law kan hram thawk in a lai in dongh tiang kan telpi ko tiin kan nunnak siseh kan caan kan zeizong vialte na kut cung ap u in Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Si ahcun keimah ka min cu Van Nun Tluang ka si, Center Area Secretary a ṭuan liomi ka si. Cun ECBC Columbus, Ohio ah Senior Pastor a ṭuan liomi ka si. Tuzan caan ah kan pa bik a simi Reverend Dr. Ngun Awi Center Area biaruahnak ah caan na kan pek caah kan i lawm. Tuzan caan zongah a kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah kan i lawm i cu hlan zongah thazaang na kan pek ca zongah kan i lawm. Hmailei zongah zarhhnih voikhat Central Area biaruahnak kan neihmi ah thazaang kan pe u law, kan leng u law, kan zoh u law, kan bih ve u ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Tuzan bantuk tein kan pa le a simi hna bia kan ruah tik hna ah kan an experience siseh an hmuh an tonmi vialte kha a kan ruahnak ding a si caah biapi ngaingaimi a si ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu lawng si loin tuzan kan i ruahmi lawng si loin a ra lai dingmi April ni 11 zan zongah hi bantuk tein Center Area nih biaruahnak kan nei ṭhan te lai. Cu ah bia kan ruah dingmi hna cu bia kan ruah dingmi hna tlangtar cu Chin Khrihfabu le nu dirhmun ti a si lai i a kan ṭhutpi dingmi cu Pastor Biak Ṭha Hnem ICBC i pastor a ṭuan liomi le cun Reverend Bawi Cin Australia i pastor a ṭuan liomi bia kan ruah te hna lai. April ni 11 zongah tuzan na kan bih na kan zoh bantukin kan leng ṭhan te u ti kha sawmnak van tuah ta ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka nei. Kan i lawm. A si ahcun ka pa awi bia ka van hal hlan ah hika hin kan Treasurer Reverend Cung Bawi Hup zong nih tuzaan ah van kan telpi kan i lawm i amah zong amah Khrihfabu a ṭuannak te hika hin rianṭuanṭi hawi kan sinak te amah le amah i theihternak te van kan tuahpiak rih seh tiah sawm ka van duh. Pu President, na cungah lawmhnak tampi ka ngei. Tu bantukin a vui nganak center area kan biaruahnak ah i tel kho ve dingin caan ka van hmuh caah tampi kai lawm. Keimah ka min cu Cung Bawi Hup ka si. Tu hi ala Lansing Chin Baptist Church ah pastor a tuan liomi ka si. Fanu panga ka ngei, nupi pakhat te ka ngei. Cun atu lio ah Central Area ah ngunkeng ṭuan liomi ka si tiah timi te kha van langhter chih ka van duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm. Si ahcun hika hin tuzaan caan ah a bikin kan khual lian hika hin biaruah ding ah kan sawmmi hi Reverend Dr. Ngun Awi, Senior Pastor, a ṭuannak Khrihfabu hi Dallas Chin Baptist Church, Texas ah a si i cu lawng si rih lo. Hika hin Reverend Dr. Ngun Awi hi former president of Chin Baptist Churches USA ṭuanmi si. Mah hi te pahnih te hi van langhter ta ka duh i cu hnu ah pakhat hnu pakhat bia kan i ruah hnu ah rian ṭuannak tete zong kha kan van pakhat hnu pakhat kan langhter te lai timi kha van chim ta ka duh. Le tutan ni kan tlangtar cu Life and Ministry kan ti tikah a bikin Reverend Dr. Ngun Awi a nunnak ah hin kong a nunnak kong tete kan chim lai. A khuan kan van thok lai, a chuahka tein nazi pakhat le ti hrawng suimilam tem pakhat le cheu hrawng lawng kan neih tikah zeizong vialte saupi chim kan duhmi zong um men lai. Sihmanhsehlaw a biapi ngai timi tete tu kha chim kan i zuam lai i mah khakha te kha mipi zong nih cun hi kan kan biaruahnak hi tuanbia zong a si te lai tiah kan ruah i cun record pakhat zong si te lai tiah ruahchannak in kan miphun hrang zongah kan miphun hrang zongah thil ṭha pakhat a si lai timi zong kan ruah i kanmah central area hrang hrimhrim ah hin hmailei ah kan hrang ah hin man sunglawi tukmi caan kan rak hman hi teh timi te hi tang seh timi hi kan ruahnak kha a si. A si ahcun hika hin Reverend Dr. Ngun Awi atu thawk in ka pa Awi tiah ka van ti lai. Amah hi kan pa Awi si i ka pa Awi hmasa bik ah tlawmpal te introduce nak te van kan tuah ta law cu hnu ah biahalnak in kan van thawk lai. Si hmasa bik ah Hallelujah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih lam a kan hruai caah tuzing, tuchun, tucaan tiang Central Area i hruaitu hna President le Treasurer le hi program chairman nan nan nih hmaika ah biachimnak caan sunglawi le ka kong ka lam nanmah nih a herh nan ti mi nan ka halmi ruahnak chimnak caan sunglawi ka ngeih caah nannih cu kan miphun a kan hruai liotu nan si. Nannih cu kan Khrihfabu ah ṭuanvo sang bikbik a ngei liomi hna nan si. Cu mi nih cun cu dirhmun i dirmi nih kan miphun ah kan in herh ve. Kan miphun ca biahal kan in duh. Kan miphun caah na kong na lam tawi chim kan in fial tiah nan ka ti tikah hin a sang bik upatnak nan ka pek, a ṭha bik dirhmun ah nan ka dirter, nan ka conglawmh, nan ka santer ti hi fiang tein kan hmuh tikah nan dihlak committee nan cungah le Central Area hruaitu vialte hna mipi nan cung zongah ka pumpak in ka lawm ti kha hmasa bik ah ka chim duh. Keimah cu 1943 October ni ruk ah Thantlang khua ah atu i Min Aung Hlaing ralkap nih an kan ṭhio dihmi Thantlang khua ka rak chuak. Ka nu le ka pa hi ka pa hi British chan lio ah khan Zemedar timi reng tiang in ralkap a ṭuanmi si i ka pa nih ralkap a ṭuan lio i a chuakmi si ti lo khan pension a lak hnu i Laitlang a tlun hnu tu ah keimah hi a chuakmi ka si. Le Thantlang khua cun ka hung ṭhang i Thantlang khua in zeimawzat tiang primary sianginn ka kai. Primary kha 1952-56 ah ka awng i Hakha High School ah hin 1956 in 1962 tiang Hakha High School ah ka kai. Hakha High School in ka kai ah hin high school taktak final ka kai kum hi Mindat ah Mindat High School ah ka rak kai i Mindat High School in Hakha Chasit Thana ah caminpuai ka phi i high school final ka rak awng. Cuticun cozah rian hna ka rak tuan, kungtuaizi hna ka rak tuan. Cu khawh hnu cun kan ram dothlennak kha kan tan val le val lo cu bantuk dirhmun in kan dir lio theng te khan a rak chuah tikah lungthomi ramdawmi pakhat ka rak si ve caah zei rian hmanh ṭuan loin ramtang ah ka kal awk si tiah ka rak ti i ramtang ah kan rak kal. Ramtang kan kalnak kong cu chun tlak zan khuadei zong chim ah a dong lo dingmi thil pakhat si ve i ramdang ah cun kum hnih hrawng kan um hnu ah keimah le ka hawile pawl vialte kha 1965 September ni 25 ni ah Matu peng atu Matu in atu cu a tlai dih cang kan kal lio ahcun Matu in mengthum a hlatnak Phaneng khua ah keimah cu commander ka rak si i minung panga ka ralkap hna he an rak kan tlaih. Thonginn chungah kum ruk le a cheu kan um hnu ah hin kum ruk a tlin tikah kan degree kha kan tlaknak kha a dih i tazan kan cuaimi zong hi atu lio i Aung San Suu Kyi pohmah tampi an ṭat i an cuai bantuk hin kanmah zong cu damiah ṭaih mi ramchung mi tangka kan halnak hna kha damiah ah an kan chiah le damiah ṭaih damiah hmuh damiah a ṭuan damiah a ṭaih damiah a si timi ah cukho cun tupung a si tinak tupung bawmtu a si tinak sekhun ṭih sekhun hnih tungya kun seku tungya kun sesi tungya kun seku ti pawl cun Laimi meithal kha license nei lo na tlaih an ti seku sa cuti paohmah paruk pasarih khan degree an kan pek i an ka pekmi degree cu kum 20 reng lo asinain mirang holh i kan chim ahcun concurrently tapa the timi khin a tam bik ka rel si i kum ruk le cheu ka um tikah khan chuah caan a hung phak i kum ruk le cheu hnu ahcun ka hung chuak. Thonginn chungah piantharnak ka hmu i Pathian he ka pehtlai i thonginn a rak kan veh lengmangmi pastor Karen pastor pa nih a rak kan cawnpiak i cuticun thonginn ah hin ka rak piangthar. Cucaah cun thonginn chung ka chuah ka ah hin cun Bible ca hi atu chan i piangthar an timi an hngalhnak hmanh hin ka rak hngal deuh. I mizapi nan fian dingmi ahcun kan Lairam ah pianthar a rak chuahter hmasa bikmi hi Hlaṭin pa kan timi kan u Pu Phun Uk. Amah he Falam zong ah in thong kan tla ṭi i anih cu Bible a thiam ning hi a mak si. Scofield Reference Bible timi khi zoh loin a cauk ning khin a duhnak zawn paoh khi a rak chim khawh. Cu tluk cun a rak thiam. Keimah zong cu amah tluk ka rak si lo hmanh hin ka rak thiam dih, ka rak theih dih. Asinain mah khakha Bible rak cawng hlah ning law atu i zalbai loin evangelist i a vak dingmi hi ka rak si. Sihmanhsehlaw Reverend David Van Bik le Reverend Dr. Cuai Sang nih Bible siang na kai ko lai tiah an rak ka ti tikah cu lio ahcun har caan har a rak si ve ko nain okay ka kai ko lai ka rak ti hna i MIT ah ka rak kai. MIT ahcun a kum lila khan ka rak lut i entrance exam an kan tuah le entrance exam zong ahcun mark 80 mark 90 ka hmuh i direct bakin ka rak cawng. Kum li ka dih hnu ah Thantlang Baptist Church ah pastor ka tuan. Thantlang khua ah kum 20 renglo pastor ka tuan lio ah hin TABC president zong kum riat kum kua ka tuan. CACC president zong kum riat kum kua ka tuan. Zomi Baptist Convention president zong kum riat kum kua ka tuan. Thantlang pastor ka tuan. Cu pinah Thantlang Association of Baptist Churches ah khan General Secretary term hnih ka tuan fawn. Cuticun ka chan a hong liam zuahmah tikah khan American ah pem kan hong sok i kanmah lila cu Zomi Baptist Convention ah a tawlreltu American ram ah kan kal khawhnak hnga ca kan cawn cacawn in siseh pem in siseh kan kal khawhnak hnga ti kha Dr. Chum Awi Hau in a rak tawlrel cemtu kan si i cuticun American ram ah kan hawile minung panga keimah nih ka kalpi hna i minung panga cu USA ah kan rak pem. 1995 August ni hnih ni ah Washington DC Dallas Airport kan phan. Cu hnu cun kan um lengmang. Asylum sok ti zong he rak um rih lo. Asylum sok zong he rak um rih lo i mipem ti zong rak um rih lo. Kanmah hi kanmah Hakha hol mi ahcun a pakhatnak keimah le ka group cu kan rak si le. Cucun a hong i peh lengmang i nihin ni tiang hi citizen zong kan si. American ram zong ah a phun zakip holh let zong kan ṭuan. Rian tam taktak kan ṭuan hnu ah atu kan tar tiang USA ah khua ka saknak si. Atu naite August thla ni 30 ni kha khan open heart surgery an ka tuah le cun 2002 ah khan prostate cancer in surgery an ka tuah fawn le cu pinah hernia surgery zong an ka tuah le atu hi sau hmanh ka nung hnga maw tiah ka ruat. Si ve hmanh selaw Pathian a ṭha i Pathian nih a ka thawmhmi Pathian nih a ka kilven caah atu zong hi ngandam ngai in ka um tiah ka ruah i hmailei zongah thonginn chung i ka rak tlak lio i ka rak pianthar lio i Pathian he kai kammi cu hihi si. Bawipa, thonginn chung i na ka chuah ahcun ka nunnak a tangmi paohpaoh cu na rian ka ṭuan lai ti hi Pathian sinah thla ka rak ka cammi le ka pumpeknak rak si. Le cu ahcun thonginn zong cun ka chuak ve i ka chuah cangka in Bible siang ka kai i ka ṭuan i atu zong hi kum 40 le kum 9 ka service a si cang le atu a tang rihmi zong hi ka ṭuan ko lai tiah ka ruah. Zeicahtiah kan ba kan Baptist ahcun leadership cu democracy in a kalmi kan si i Dala Chin Baptist Church nih constitution an neihmi ahcun pastor hi 60 le kum 7 an si tiang lawng an ṭuan lai ti si le sinain kei cu 60 le kum 7 ka tlin hrimhrim ah hin bu atu Dala Chin Baptist Church timi hi keimah nih ka rak der i bu ka rak tuahmi rak si caah khan anih cu a thih tiang ṭuan ko seh lahkhah pe ko sih an ti le ka thih tiang hin lahkhah ei ding lahkhah pek ding mi ka si le cu si ca cun Kawlram i rian kan rak ṭuan lio ah Dr. Simon Pau Khan En Zomi Baptist Convention GS zong a ṭuan cun MBC GS zong a ṭuan MIT principal zong a ṭuan kha kha Bible sianginn ah kan rak kai ṭimi kan si le hawikom ṭha taktak kan si le atu zong hi anih cu a dam lo le ihkhun cung lawng ah a um le cu bu cun Tidim Zomi Baptist Church nih lahkhah an pek peng le cu ve bantuk cun keimah zong cu kan in pek peng lai in ka ti ko i duh zong duh lo zong ah lahkhah ei peng ding ṭuan peng ding ka si ti kha ka chim duh mi si. Na bia ka van tan la. Okay. Na van ka chim le atu cu vei lo a thluang pi khan na van kan chim le a nuam a nuam lai hi na na tuan bia hi na van chimmi tete chungah khan kan van char lai i pakhatnak ah nangmah hi Thantlang chuak bak Thantlang kek bak a si timi kha pakhatnak ah cun a fiang. Yes. Cun theih kan van duhmi cu zeidah si ti ah cun vei lo kong tuai i ah hin kum zeidah na rak ṭuan? Dai chinchiah ti maw? Khuazei ah? Kong tuai i ah khan ka ṭuan na ti lo na ti si lo maw? Kum khat kum tuai zia hin a General Ni nih 1962 ah ana a rak ting le mah kha ana an rak ting tikah khan a kum vui 63 ah khan 1963 ah khan high school final kan ong le cu lio ah cun kha ka dawr vialte kha an rak lak i kanmah high school final te hna a rak ongmi kha Sain Tawun Khan timi shop manager ah an rak kan khanh le kan rak tuan le kum khat le cheu ka tuan hnu ah ka tuan cuahmah lio ah tupung ah ka kalmi si. Oh, le atu ah khan dabung ah ka kal na timi kha dabung ah maw na kal silole tawhlan i tuah ding ah la maw na kal? Kawlram cozah nih an timi hi ka hmang pah ve le. Oh. Tupung ti zong hi mi cheukhat cu a sual ah misual pa ti tluk ah an rel nain oh. Kei cu tupung timi le dothlennak timi pawl zong hi cu tluk in ka thleidang lem lo. The same rate ah ka chiah ko caah khan ra dothlennak ah ka kal miphun le ram caah ka nunnak ka thap ti ahcun a ngaih cu nuam deuh nain tupung ti zong hi a ol ka ti. Okay. Asa ko a ṭha tuk le hi kai ka van hal rih lai tabung kong ku tlawmpal te ka van chim rih lai. Okay. Nangmah hi Kawlram hi ana a voi khatnak ting cu 1962 sala cu si ko lo maw ka pa? Si March thla si aw. Cu bak ah khan dothlennak ah a lutmi ka si na van ti tikah hi atu kan ton cuahmah mi dothlennak hi na van cuanh tikah cun cu lio i na tlangval lio i kan ram kan miphun hrangah democracy hmuhnak ding luatnak hmuhnak ding hrang na nunnak pek in ral doh dingah na rak kalmi hi atu na van ruah tikah hin zeitindah na thinlung ah hin a um ko holh i hlan ning law zeidah na thinlung nih hlan sa timi te kha van kan chim ta ca. Atu zong ah hin keimah nih atu ah ka tuan rih ding mi timi policy cu ka nei ti lo. Zei ruangah tiah ka pianthar tikah Bawipa nih a ka auh ve i na rian thiang ka nunnak a tangmi cu ka tuan lai ka ti tikah Pathian rian hi full time in ka tuan awk si. Sihmanhsehlaw dothlennak miphun khamhnak miphun luatnak kong hi cu a caan a rem paoh ahcun support a pe peng dingmi ka si ti hin ka ruah le mah ca cun CBC USA zong nih hin atu dothlennak kong ah rian nan tuan tik zong hin keimah cu politician zong cu ka si ti lo nain a herh tawk hi cu kan bawmh hrimhrim hna a si ti hi ka dirhmun a si zungzal le atu zong ah hin ka si khawh tawk ka si khawh mi lam a um ahcun bawmh ding le tuan ding le cheuh bauh ding timi hi ka lungput si ko. Oh. Le 1965 hrawng ah hin vei lo commander ka rak si na ti i nangmah he ti ah khan ralkap panga tatta panga nan rak ngei i na hawi le min na hi na kan chim kho ta hnga maw chim awk tha maw? Ka hawi le he a cheu cu thi cang. Oh. Anu mi hi ka chim awk tha ko. Oh. Kha kan rak kal lio ah cun vei hi a sau tuk hnga maw van chim ahcun kan ṭuan le kum hnih kan van ṭuan tik ah minung kha kan ram kha dothlennak kha mi nih an duh tuk. Hakha High School hna cun an dihlak bak in nan sinah kan ra lai ti khi rak si. Le mah ca cun atu bantuk i bawmtu zong kan rak nei kho lo, bawm ding zong in ramdang zong an kan bawm kho lo le rawl ei ti din hmanh hi a rak har caah Hrang Nawl nih Bu Hrang Nawl nih MP Hrang Nawl nih a timi cu a lin win viar rih ulaw a hnu ah tangka kawlnak hna kan tuah khawh deuh tikah kan thok than lai ti le a lin winter viar hna le a tam bik ca lin win le ngakchia siangngakchia lawng te kan si caah khan college an kai tehkatu an kai bawi lian ngan biak an chuak dih ko a lin win dih caan cawng dih saipiu tehkatu buai an ngah college buai an ngah le cozah riantuan bawi lian ngan bik ah ka hawi le pawl vialte zong cun i chuah le mah cu caah cun kan mah kha khati kan ti khawh lo ruangah khan khati a lin vun ta rih cu ma rak si. A ṭha tuk ai. Le ka van pe rih la ka hawi le caan ka van pek hlan ah khan. Le ka hawi le kong zong cu. Aw a min hna ta rih maw? Nan fian ding mi cun ti. Aw. Ka thil biapi zong si ve ko le. Mah cu lio ah cun atu ah Pu Rual Uk hna hi tupung kan um lio mi atu dothlennak kan um lio mi Washington DC ah um ko. Cun ramtang in ka um timi ka hawi bak zong mah lian hna zong atu Canada ah um ko. Cu bantuk an nung rih mi an um. Si ve hmanh selaw Matupi taih i kan kal lio ka hawi le cu a tam bik cu an thi cang i keimah lawng hi ka nung ti awk tluk si le. Mah cucu kan rak kal lio ah cun a lin vun cang le thingsai ah hin minung 50 hrawng kan tang. Le cu ah cun Hrang Nawl nih a lin nung in ve lai lo maw a rak ka ti le kei cu Bawi Cin pa ka u a lin vun cu ka duh lo. An lun an vun viar zongah kei cu keimah te lawng ka tang lai i Mizoram ah hin asylum ka lak lai i Mizo nupi zong kai ṭhit ko la. A lin win timi hi ka nunnak ah ka duh lo ka lut ka lut la lo ka ti. Le cu tikah cun a cuti si cun hriamnam kan cawknak hnga ca dingah Matupi bank tangka na va lak lai na ngamh maw ti ka ngamh ka ti. Le kha lio ah cun kungtuazi kha keimah ka ṭuan caah khan kungtuazi system ah khan thlakhat chung dawr i an manhmi vialte kha an chiah le thla thlan thla thi lai te khin helicopter in Laitlang tangka paoh kha Kawlram cozah a rak lak tawn. Le cu ahcun September ni 25 bak ah Matupi bank ka lak lai ka ti le ralkap kha minung 50 hrawng kan um le minung 50 hrawng chung ahcun na duh bikmi i thim hna a rak ka ti le a puar khawh chung puarmi ah kha lio ah kan minthang taktak Bualluai Bualluai timi cu Cinzah a si i khuathlang lei mi si le Kawl ralkap zongah minthang taktak sualpalh zongah minthang taktak ralṭhat zongah minthang taktak pumrua ṭhat zongah minthang taktak Bualluai cu kai thim. Cu khawh cun tlangpi Hrang Awi ka rak thim. Hrang Awi cu Kawlram timian ṭaihzin bak ah ralkap a tlai ralkap chung in hung zam mi si. Cu kho cun Bungtlang pa ka thin phone le cu zong cu Indian Army bak i a um mi si. Cu kho cun lengkawi te kan ti le Kawl uk tiah Thang Nawl nih min a sak le Pu Hrang Nawl nih mah cu Kawl uk cu ka rak thim hna le keimah he panga kan si le kan meithal kha tampi kan neih mi lakah na duh bik mi i thim law ka kal u ti le cucaah cun meithal zong kha tha bik tha bik kan i thim le Matupi ah cun ka ji sa pe ro ti si ko. Ah, a ṭha tuk ai. A si ahcun na pian na piantharnak kong te kha kan van lut la zei ti ahcun kum kum ruk le cheu bak thong in an tlak i cu ahcun ka piangthar na ti tikah zeitindah Pathian nih thonginn ah an ton ning a si zeitindah nangmah nih teh na rak tonmi te si timi kha Karen sazapa kong hna na chim atu i Pu Phun Uk Thla Tim pa kong hna na van chim le tawi nawn te na kan chim kho la maw? Ah, za ko. Ah, mah hi thong ka tlak hlan zong ah hin keimah hi cu ngai cun duh paoh i zua ding mi duh paoh i sikan nei lo ummi ka lo mi tha mi nawl ngai mifim mi an tuahmi hi kan i cawn awk si timi dirhmun i a rak dir ciami minung cu ka si. Asinain atu chan ah Pathian theih timi bantuk zong hin ka rak thei lo i tipil zong ka rak ing cang. Hakha Baptist Church bak ah tipil Reverend Mang Kio Thang nih a rak ka pekmi ka si ko nain atu thong in chung ka piangthar timi hi cu atu chan i pianthar kan timi Platin pa te hna ka chim mi zong nih cun pianthar an timi le ka pianthar ning kha ai khat mi si. Le ka Karen sa Ong Lin nih khan Bible ca a hong kan chimh peng tik ah khan keimah zong ka Pathian sin ah thla ka cam. Cu lio ah cun Hakha Bible a um rih lo i Lusei pawl nih Lusei Bible an i ken Kawl holh in Bible Mirang Bible a um le Bible ca hi Mirang holh in thip thum Kawl holh in thip thum Mizo holh in thip thum thonginn chung ah cun ka chuah dih le ka rel dih. Cun thonginn chung zong ah cun kung tuazi cazi ka rak tuan bal caah khan thongbawi nih khi supply ah ka tlaihter le thongbawi thongtla lak i a bawi khi ka rak si. Le cu zuah ahcun ka van pian thar tikah khan ka chuah tikah amah hi Pathian na rian ka ṭuan lai tiah kai kam mi zong kha asi le Baptist ah hin rak um hlah ning law a zalei bai a vak ding bik ka si. Tucun atu ahcun Baptist ah ka hong um pinah Reverend David Van Bik, Reverend Cuai Sang, ZBC hruaitu vialte he khan rian ṭuan ṭi kan si tikah anmah nih khan an ka influence le anmah ti ning hi biatak tein ka ṭanpi le hlimsang dohnak cun Thantlang peng ah cun minthang ngai ka si ve. Sila tu an cun America ka phak hnu cun ka cu man ti lo ka hei ti le ka do ti lo. Oh. Tiang lo lo ning sak lo chim ning sa ko cu ti. Maka kha maka kha na kan chim mi kha a ṭha tuk. Ma cu makha nih a van langhter mi cu honesty timi nangmah na lungthiangnak mai te na van langhter le cawn phu taktak kha si timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Zeidang tampi ka van hal hlan ah ka hawile pahnih hi an ṭhutnak sau ve cang i anmah nih khan tlawmpal te hal ding hna an ngeihmi um sual ahcun van hal ve hna sehlaw cun keimah lei nih ka van peh ṭhan te lai. Si keimah ka van i la mu. Okay ka. Siseh, ka pa awi kan van ti ve lai. Tunai ah bia tampi hmuhtonmi tam taktak na van kan ruah le kan i lawm. Cu na hmuhtonmi vialte ah cun kanmah Laimi kan pale lakah hin hmuhtonmi a tam cem pawl zong na si ko lai. Vawlei lei he biaknak lei he na hmuhtonmi hi tam ngai le cucaah cun pahnih te van hal ka duhmi cu vawlei lei i tapung hei ti ve ko sila tapung lei i na kalnak ah na um chungah nai nuamh cemnak zawnte, na diriamhnak zawnte, cun ah hi cu a si deuh rua lo, ah kai ngaichih pah ko hi ka ṭuanmi ah hin kai ngaichih pah ko tiah na timi tapung na luhnak cozah rian na ṭuannak ah cun atu Pathian rian na van ṭuannak ah hin mizapi nih theih kan duh ngaimi cu Pathian rian na ṭuannak ah nai lawmh cemmi, na di a riamh cemnak, cun na lung a tlin deuh lonak le na ngaihchiatnak deuh kha van kan chim kho law cute cu zapi caah siseh kanmah caah ṭhathnemnak um men lai dah ti te kha ka van hal ta mi si. Ka van chim duhmi cu tupung kan kal ah hin dothlennak kan kal ah hin atu a kalmi zong hin si ko lai. Kan kal lio ah a duh ngaimi zong hi a hmun kan phak tikah a harmi tam tuk. Ruah ei awk hmanh hi a har tikah hin a harmi tam tuk tikah hin a lung a dongmi hin tam deuh. A lin win awk a duhmi zong an um. Cun um ti lo zong a duhmi an um. Sihmanhsehlaw keimah pumpak ahcun Hrang Nawl nih a ka timi ahcun nangmah hi vom na lo a ka ti. Zia vom cu ka lo a ka ti le vom cu a phak nak ko in ai nuam ti. Le nang cu nai nuam ko hi te a ka ti le a kai nuam ko ka ti. Mah kha a lin an vun viar zong ahcun a lin na vun lai ti zong cun kei cu ka duh lo Mizo nungak hna kai ṭhit le Mizoram ah ka pem la le politic kha ka si khawh tawk ka tuah peng lai tiah ka ti mi si le Falam an um Tirim an um hruaitu tampi an um kha lio parliament Son Cin Lian hna kha Chin parliament lakah au ka tha a rak ṭuan mi ka Son Cin Lian te pawl he zong kan Imphal na kan um ṭi cun Tirim lei in SAT dam khua hau mah kha lio Tidim tupung vialte a khawng sawng tu hna te pawl he zong kan meeting kan tuah kan ṭhu kan la son khuapau zong kan ṭhu aka zong hi Hakha zong ka kap Rih zong ka kap cun Chakta zong ka kap Surkhua zong ka kap kei cu ka ṭuan chung tawm te ah hin voi li voi nga ka kap le kan tei viar a sung kan sung bal lo atu CDF hna CNF hna he an awm in lo he keimah um ning le ka awm in ko hnga ka ti le mah cu cu le na ka hal mi ah khan kei cu ka ṭuan mi ah hin ka lunghmuih ko a har zong ka ti lo thong inn i thong ka tlak lio zong hin a har ka ti bal lo zeicahtiah thong tlak ahcun a si awk si ka ti tupung kan kal zong ahcun tahchunhnak ah rawl lo in kan um ti lo in kan um ral nih an kan dawi kan zaam ihnak zong um ti lo ti lak hna kan zan khua kan dei ti bantuk zong khi um le kha ramtang i a ummi ral nih cun khakha kan si awk si ko timi conception hi ka rak nei peng le zeitik hmanh ah a har zong ka ti lo i nuamh lo zong ka nei lo ka nuam peng cucu ka rianṭuan chung thong ka tlak zong ah cun ka nuam peng thong ka tlak lio ah hin kan hong chuah ah hin Thantlang peng nih an ka timi cu nang cu kum tuai zi zong ah rian na rak ṭuan le nupi dawh te na ṭhi hnga inn lo zong na nei hnga an ka ti Laimi nih cun ka chuah bak ah hin le a cu tham zeitik paoh ka neih khawh mi si ka ti le ka hon rian ka van ṭuan le Thantlang ah inn thacem ka sak ko Pathian a ka umpi le cun American zong ah ka hong pem le inn he lo he ka um ko le nupi zong kha kan nu he ka rak ṭhit lio cu Thantlang peng ah cun anih ti ve mi bak zong khi ka rak ṭhit ko le cu si ca cun kei cu ka lung hi rak tling peng lungtlin lonak ka nei lo hruaitu cung zong hin ka rak lungtling ko cun hrang nawl zong khi cu ka uar rim hruaitu hi ka uar hna tuzan zong hin nan pathum hi hruaitu nan si caah kan uar hna kan bochan bak hna kei cu cu lio ning zong cun hrang nawl zong cu ka bochan bak cun biaknak i ka van luh hnu ah hin Pathian nih kum upa cia in thong kum ruk zong ka tlak tikah mature cia ka si. Bible sianginn kan kai lio ah hin ka nau le lawng ten si Bible siangngakchia papoh hi. Kei cu an nak in kum sarih kum riat a upa mi ka si tikah ka u u awi u awi in ka ti viar le zei paoh hi experience ka neih viar tikah hin Pathian nih lam a ka hruai. Bible sianginn zong cu tangka zong ka nei lo nain MIT hna khan ka ka second year ah math chairman ka tuan. Math chairman ka tuan le math chairman ka tuan ahcun kung tuai ziar in ka rak tuan bal tikah khan Rangoon kong kha an thei lo le kei cu ka theih dih le Bible sianginn a kaimi kha BRE ala lehlang a kaimi ceilak te um le cu pawl hna cu a song an um lo. Sinain kung tuai zia khan cawnuk thanhling hatawlnak ti bantuk va sok ah khan an dihlak te ca khan ka va sok le asinain anmah kha an um ve lo tikah ka pe hna lo le ka zuar viar le he ta the bak ka si ko le kei thim duh mi cu kai nuam peng timi kha ka langhter duh biaknak ka van tuan zong ah hin kei cu a liam ce hruaitu Laitlang ah hruaitu rian a tuan mi pawl vialte he zong hin kai daw an ka dawt dih an ka tlaihchan dih ka tlaihchan dih hna cun biasiphai ka lo a tlaih khan hi meeting te hna kan duh lomi cu kan chim awk si ka ti sihmanhsehlaw organization ah leader kan si a tlaih khan i va um timi zong hi kei cu a pom ka pom lo le cu caah cun kan tuan CBCA kan hon tuan zong ah hin cutine khatine te kan hoi len ti hin ka duh lo nak hi cu con bik paral tha ti ti a ka timi zong um ve le paral tha pakhat cu ka si ve sinain a dik lo timi tuah lo hi kan i zuam i hawi he kan i dawt awk si timi lungput ka nei le biaknak zong hin a nuam ka ti si cun nan ka hal lo nain a caan ne pe ka von chim ko ning law Laitlang zong ah khan Zomi Baptist Convention ah GS zong hin tuan lai ka ti le Stephen pa tin han an ka fial nain kei cu Thantlang ah hin ka lahkhah ṭha tuk. Ka nupi nih lahkhah ei transfer zong kan si lo inn lo lo zong ka nei. Part time in president ka tuan hin ka nan duh ning ka tuah khawh ko lai. GS thang hi tuan lo um ko ning ka rak ti le. A hmuh zong cu ka va hmu hnga lo nain ka rak tuan lo. Si ve hmanh si lo president ka tuan peng. Wa Reverend Hngir Kio ZBC Pres GS a tuan lio ah khan vice president ka si. Reverend Tial Dum a tuan lio ah khan GS tuan lio khan president ka si. Le ZBC ka tuan lio i lunghmuih ngainak ka neihmi cu a KPC committee timi hi a rak um. Le cu ahcun a KPC committee uktha cu term hnih ka tuan. Ka tuan tikah atu Hakha i Zion le Lunginpi an piat na ti hna khi ZBCGS Reverend Tial Dum le keimah nih thlakhat bak kan rak caam le kan phisin. Le kha bantuk pawl kha tactic ka rak thiam. A politic zong ah ka rak um caah khan ka thiam le cucaah cun kan rak vei. Matupi zong an buai le Laitlang i Khrihfabu a buaimi paoh piah tana hi a rak phisin tu i committee uktha ka rak tuan le a cu ko cu lunghmuihnak nganpi hi ka nei. Zong ah hin America piah tana um si law committee solve ding ahcun hong ka chim u ka tuan ve huam mi si. Cucu ka chim duh nak. Ka nuam peng ti kha phi si. Kan chim hau. Siseh siabawi siabawi nangmah nih van hal ve hi ka pa awi hi. Siseh kei ka pawi kei cu ka sia ka sia herhmi cu na chimmi kha ve thazaang tampi na kan pek na kan pek i cun a bik in na langhter pahmi chungin committee titi organization te nai telnak ah a ṭaih party phun nih cu hi cu a vai ah ka support lo ka tha ka pe lo na van timi ko kha vai ah tampi hruaitu kan caah thazaang tampi sala tiah ka zumh tampi ka lawm. Le hika zawn ah kei cu ka siaherh ti cun vai ah Lairam i atu nai i na hawi na chimmi pa na chimmi pa kong kha zei zeidah atu hi Pu Phun Uk kha Lairam ah cun a pian piantharnak kan ti la ma mi hmasa bik a si men la tiah ti phun kha na van chim i le khakha paya atu hin te a dam hna dam ti maw cun a tefa pawl hna te vaya zeitin phun thla an ṭhut an dir na theih na theih na pehtlai kho ti hna maw tiah timi phun te kha van ka van theih duh ngai mah te kha. Ana hal mi si ca ka hal lai. Ani pu phunuk te hna hi an piangthar bak le Falam thong i kan um lio ah hin thong chung ah cun Bible cu chun zan hin kan i ciah le kan i hal kan i chim le Scofield Reference English Bible khi a kut bak ah hin um le a duh kan hal duhmi paoh hi Mirang holh bak zong khin a duh paoh na chim khawh dih cutluk cun a thiam le Thantlang peng ah hin Hakha peng Thantlang peng ah hin pianthar ti hi rak um rih lo keimah pastor ka tuan ka hlan deuh tlawmpal lawng 74 lawng an thok le cu lio ah cun hi u phun uk timi le saci lian bik na thei ko lo lungler si Hachai PG manager a si mi si cun a fale zong atu ai ka um ko an tefa phun uk zong cu a tefa ka an tor ko cun keimah zong hi a te an tefa paoh zong nih an ka dawt kan i daw family spirit an ka neih le cutiang cun kan um le cun Zangtlang mi U That Nuai timi rak um le wireless operator a rak ṭuan. Mah cu pathum cu Thantlang Hakha hin pianthar a chuahpi tu an si. Le anmah pathum nih cun Thantlang ah khin Thantlang peng ah khin CJC hna khi an pianthar ter mi nih bu an dir i an tuahmi si. Le atu ah cun an thi an nun cu an pumpak cu keimah cu America nih ka umnak sau tuk cang le khoika dan um zeitin an um timi cu na ka halmi cu ka hngal ti lo. Ṭha tuk, ṭha tuk. Vei lo, hika hin siangbawi nih hal le Pu Phun Uk hi ka papi si. A papi si. Mm. Ka pa i u si le amah cu a kan liam tak cang. Mah kha te kha van chim ta ka duh. Siseh, Oh. siang, ka pa oi CACC Okay. CACC timi ah hin kum sarih kum riat na rak ṭuan. CACC he Oh, tlawmpal te mah hi kong te na kan chim law kan duh ngai e. CACC he a thok ka tein ummi ka si. A thok tein meeting a kan preside deuh dingmi a kan uk dingmi cu an kan ukmi cu GS deuh hin tuan le HBA GS le TABC GS deuh nih hin niku meeting cu overall an kan run asinain a committee a chimrel cemtu ahcun ka rak i tel pengmi ka rak si. Cun Bible atu CCC Bible sianginn le bang khi cu a derhtu bak ka si. Zei ruangah tiah Tidim nih Bible sianginn an duh le ZBC nih khan kan derh piak hna, kan pek hna. Le kanmah Hakha kan tuah ve lai kan rak ti le mah cu ahcun a thoktu Pekthang inn ah meeting kan rak tuah le cu ahcun CACC Literature Committee ah hin Saci Bawi Hu kha kan General Secretary si. Cun Samang Hup a si. Cu khawh cun keimah ka si. Cu khawh cun ho dan si minung pali panga kan si le U Pek Thang inn ah meeting kan rak tuah le cu ahcun a su ka rak tun. Bible siang kan tuah lai timi kha le Hakha in Captain Lian Hmung Ling nih a rak ka ṭhokhan bak. Le Captain mah kha kong zong kha a hngal lomi hin um tikah Hakha Hakholh i cauk an chuahmi Saci Bawi Hu nih Laitlang minthang hna ti maw biaknak minthang hna timi cauk a ṭialmi chungah cun mah cu ka chimmi te he a ṭial. Le cu a ṭialmi a rel theng lomi nih cu a hngalh hngal la lo le mah cu cu rak si le CACC a thok ka te hin a tel pengmi cu ka si. Le mah kha CACC nih kan rak i tinhmi cu atu i CNF te hna Finland cozah te hna nih an rak i tinhmi he ai lo nawn ko. Rei ruangah tiah Hakha holh i holhmi paoh hi kan kan khumh hna lai an i tel lai. Hakha lawng Thantlang lawng kan i tel lai lo tiah hin kan rak timi si le Zotung Matu an dihlak te hi he chatta kan rak si zung hna le a tel zong an i tel peng ve le nihin ni tiang zong hin an rak i tel ko lai le mah kha cucu atu CACC a thoktu zong ka rak si a tel pengmi zong ka si committee zong ka si Thantlang pastor zong ka si tikah tangka te hna herhnak zong khan sianginn dirh timi cu tangka rak um lo lio te hna khin chuah chuah hau pek a hau le cu pawl zong ahcun amuru in a tawlrel ve pengtu ka si ko. A lunghmui tuk ai. Atu ah CACC kong van chim pah in CACC nih CCU a hlan ah CCC timi rak dirh le cu rak dirh ding zong kha nangmah hi Bible siang dirh ding si tiah a rak aupitu na si pinah kan hnulei ah hika hin kum thong ni le kum 20 le kum thum ah CBC USAP nih kan hnulei kum 13 lio ah kan pa le pawl nih vision nan rak ngeihmi kha thok siseh tiah kan ti lio i consultation kan tuah lio zong ah khan nangmah kha na tho i tuah ding si ti bak ah biatak tein bia chimtu na si i nangmah hi a hlan tein pei cu bantuk ruahnak saupi a ngeimi na si timi zong hi a van ka theihter i na cungah lawmhnak bia chim ka duh. Cu lawng si lo atu i consultation kan rak tuah lio i tuah siseh tiah nan rak na rak kan aupi mi kha atu hi thok si cang certificate program zong tuah si cang cun atu ra lai dingmi April ni nga ah hin Central Baptist Theological Seminary le The Chin College cu Doctor of Ministry program tuah ding ah hin atu rian tuanti ding ah hin MOA thut ding si cang le mah hi vialte hi ka pa awi nangmah he tiah na rak tannak le na rak dirkamnak a si timi zong kha van langhter ta ka duh. Comment tuah na duhmi um maw ka chimmi cungah? Na chimmi cung ah hin atu zong hmanh ah hin naite zong ah BD meeting BT meeting nan tuah le group cheukhat nih cun atu lio do thlen lio te hna Bible san si Ceu Lian Thang te ho nih an tuahmi hi hman lo timi bak zong ka sin zong hi chimmi an um le an chimmi kha a hman lo tiah ka ruah ko ve mi cu Bible siang cu nihin atu tan meeting BT meeting nan thok mi si lo a liam ciami kum hnih ah thok a si cang cu a liam ciami thok hmanh ah cun a liam ciami kum hra ah kanmah nih CBC leader keimah president ka tuan lio bak ah tuah ding tiah vote kan rak tuah ciami khi pe a kong then pho ko cu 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 atu tuan lio mi kha cungah khan khondemnak thinlung neih ding a si lo ti kha ka chim le nan meeting zong ra ning la her ahcun chim peng ding hi kai tim ko kei cu le atu hei to biadawh lo in hei chim selaw rian tuannak ahcun GS hi a tuan cem tun si cho general secretary hi sadu kam he khan a thok ka tein nikum tiang atu lawng hi BD zong ah cun ka kai ti lo le atu te to tu thlaruk thla sarih lawng lawng hi BD ka kai lo mi si kan thok ka in adongh tiang BD ka kai peng le kan tuan lio zong ah hin duhkam kha GS a tuan tikah an fim ah fim lo ah GS a tuan mi kha phiauh an duh hna cu e kha president ka si tikah duhkam kha kan thuat lan ti le kei cu never ka ti ko hna nan thuat le thua keimah cu amah tu ka dirkamh la Zeicahtiah constitution ah president le GS cu neck and neck, soldier and soldier ṭuanṭi ding a timi a um le ka duh lo ahcun committee tu ah khan hihi ka duh hihi ka duh lo tiah ka chim ko la le khati nan mah nih kan phiuh la timi cu nan phiuh khawh le phiuh ke ka phiuh kho lo ka ti ko. Kha kha ka dirhmun zungzal si. Kei cu. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh, atu hi 1943 na chuah ni thawk in kan van chim le 1965 Matupi hrawng ah commander na ṭuan i an rak tlaih hrawng hra kan van chim i atu cu 1900 vei lo ah van kal u law USA na phanh kum 1990 le kum nga ah hin van kal u law tu cu USA kong hi van ceih cang u sih. Okay. Le 1990 le kum nga ah khan na van chim le na hawi le panga he khan kan rak phan na ti maw kha? Ka pa ma kha Si ka ve 95 ah kan ratnak hi atu Washington DC a ummi Roland Mong oh. nih hin visa te hna kha a kan sok piak mi a kan tuah piak mi si le amah a naupa a zin le a pa farfa le keimah le hre pu sini hre len kio mah cu cu a kan tuah piak keimah cu Thantlang pastor ka si tikah Thantlang pengmi hi khuazei khuan um paoh ah kan kalnak paoh ah cun Thantlang pastor kha cu kan pastor tiin Thantlang pengmi nih an an kan zoh an kan hman. Le rawl le mawng zong cu Rangoon ah British sorry US tanzung i sit tan hmu nih khan tennis an tuk peng nak ah khan a thiam taktak le tennis sitan hmu nih a kal lai ah khan America ra ve a ti le sitan hmu a zul le hika rat tikah a konglam zong chim mi tampi ngai le mah kha khan khi atu rian tuan ning le mi vialte visa ngah khawhnak a tuan si tikah a kan auh le keimah cu America ka kal lai ah thla a ka camhtu na si caah USA na phan duh maw midang hi cu vai ka duhmi lawng ka kalter hna la nangmah cu haya pe tawun bak in kan kalter la a rak ka ti le ka duh ka ti le mah cu cu Baptist World Alliance TVP kal ding in kan i tim le Dr. Chum Oi nih a kan tuar tawlrel piak le Denton Lord Baptist World Alliance General Secretary a tuan lio khan invitation bak a kan pek le cu i ka a kalmi kan si kha a kalmi lak ah khan ZBC in minung 39 nih invitation cu kan ngah nain a kal taktak tangka an neih than lo tikah mah cu Roland Mong a naupa atu mang chung um ko DC ah khin a um cu kho cun a fa, a pa farfa Chan Hre a um ko cu kho cun keimah Hre Lian Kio mah cu pawl cu Roland Mong nih cun consular kha a chimh le visa a kan pek le kan ra cu lio ah cun visa hmuh khawh si lo ahohmanh kal kho lo rul lum bang dah ti lo cu Laimi Hakha holh mi cu American phan min mui lo amah Roland Mong cu si ko. Siseh kan i lawm tuk le a karlak ah kan van chim lo mi te ka van hal ta la ma cun ka hawi le nih a van chim ve la. Le nu ka nu kong hi na van chim amah hi ai za ve bak mi si lawng na chim i a min te ra kan chim ma cun fanu fapa president na ngei khoi ka dah an um timi te kha va kan chim rih law kan duh ka pa. Okay. A ka hngal mi te nan hngalh pah ko lai nain sihmanhsehlaw mi theih awk ah ti cun record hrang ah khan kan duh ah khan ka nupi cu atu i atu tuzan i kan cungbawi hup te thongkhat an far free si le nurse si le kan i um lio hrawng ah hin cun Laimi ah hin nurse kutdong khiah lawng an rak um rih. Mah cu lio bak ah cun ka rak ṭhit ve mi zong khi si tikah cun ani hi min nei mi si le ve cun kan ṭuan chung zong ah hin keimah nih lahkhah ka ei amah nih ei ve tikah hin kan nung kho ngai Pathian nih a kan umpi tlamtling ngai ah si le kan nupi hi nupi ṭiaṭum lo a nei mi hna cun nupi nih an ṭem hna kei cu amah nih hin a ka ṭhoh pat bak ve le zei paoh ah hin ZBC kan ṭuan lio hna le bang cun ka hawile pawl hi lakphak ti ka dak ka dak peng hna le boss an ka ti le kei chim duhmi cu mah cucu a si le fapa fanu hi pali ka nei le ka fanu ka fapa American ah an dihlak tein an um dih. Uh, keimah ka kal tlawmpal ah khan asylum ka van sok le asylum kan hmuh in ka nupi le ka fale zong cu ka auh hna le thlaruk chung kum khat chung ah an phan dih le atu ah hin anmah business in anmah inn lo in an um dih. Hmm. Le ka nu min kha na chim lo. Tial Khen. Kan i lawm family kong zong kan van theih khoi kan i lawm. Kha sia boy. Um, nangmah nih caan van la lawm ahcun sia tluang nih kan van peh ve seh kha kan caan a van kal thluahmah hi a nuam hi. Nai mute rua dah ka ti sia boy. Ka pawi thazaang tampi na kan pek. Atu kan ti bantukin kan ro bantuk a si van si kaw. Atu i vaya ministry chungah Pathian rian na ṭuannak chung na na ṭuannak chungah khan na ṭuannak chungah khattelei in siatluang nih man halmi chungah a van tel pah cang i hika zawn hin zei bantuk te khi dah a har cem tiah na van timi te cun a bik in khattelei in mino hna kan ca zong ah khan challenge hmuh tampi kha a um tiah timi kha a van lang i kha bantuk i kan ton lio caan khin kan ton lio caan khin zei bantuk khi dah kan zoh chih peng dingmi a si biapit tiah timi te khi a pakhatnak te van langhter ka duh i cu nangmah nih na van tonmi chung in ti zei bantuk ah tu nai khan cun nangmah nih na ngeihmi pi kha na concept hrimhrim kha hi ti na van chimnak bak khin mithiang pawl nih chim bantuk in nun nun dan kha na thiam peng kha zei ka hmun hman um paoh khan na lung a ṭhawng peng. Cucu khattelei in nangmah na calling na calling kha na rak fiang tuk kha a zong kha a si khomi si. Sihmanhsehlaw mi zapi kan caah kha bantukin rian kan ṭuan tikah phundang kan chim ṭhan cun USA i ram chungah rianṭuanmi pastor tampi hi a depress mi kan um pah cang tiah ti kha an chim pah lengmang. Le kha bantuk dirhmun hna khan ta zei bantuk in thla thazaang kan na van hrim ṭhan khawh hnga tiah timi te khi nan ka van chim kho hnga ma? Ka chim khawh dingmi cu a ṭha mah kha zong kha a ngaingai cu a piangtharmi cu Bible ai tlaih bak i thla cam bak dingmi kha kan si. I kanmah Kawlram Baptist ka rak si lio i leader a thok tiang ṭuan pengtu cu ka si le ka kal tiang hika zong cun Pathian a kan zaangfah le kan hnu le a kan zapi nan theih ding ummi nu Hakha i kan tuk ka naunu nungak sipuai tuahmi a ra le Dallas ah bia ka hal. Ka u awi Laitlang nan um lio ah khan Baptist kha a pianthar nan do le Laitlang Baptist nan si lio kha cu cutin khatin timi rak tam tuk. Atu American hin cun CBC USA zong hi thimsang pe nan si ko he a ka ti. Le ka lehmi cu kan si ko. Laitlang Baptist kha cu ai dang. Atu American ahcun American cu a broad tuk, a kau tuk. Democracy ram a si. A fim tuk, kan fim viar. Laitlang i kan rak ruahmi a hmaan bik kan rak timi vialte kha American kan phak ahcun a wrong dih ka ti. Le mah caah cun atu CBC USA te hna zong hi atu i kan kalpi ning hin kalpi ding hrim khi a rak si le Laitlang i kan ti ning i holh theih lo holh mi bun kan in phuah timi khuang a tum mi pastor na sia lo timi Laitlang i kan um lio ah Johnson siangbawi chan ah khan khuang a tum mi cu an rak phuah hna le nan nan hngalh awk a bu tu ta chim ka duhmi cu Zomi Baptist Convention nih kanmah Vailamtlang Thau Pastor Lengkham khuang a tum a lam le Lengkham kan in phuah ti kha an ti lo caah cu kho cun Reverend Boka fale pawl zong kan vawlei cung level hmanh ah piangthar min thang thang an um le zong cu sutawm ah khuang an tum le an lam le mah kha Zomi Baptist Convention nih bia khiahnak an tuahmi cu khuang a tummi cu a lulu in a lammi cu a lulu in kai phuak ti si timi kha biakhiahnak an rak neih le mah cu ZBC nih khan kan an rak tlinh tikah khan thil har ngai khi tampi rak um le atu American te hna ahcun kha bantuk biakhiahnak cu ngai ngai cun um lo se um zong um kho lo keimah zong leader kum tampi ka tuan tikah kha bantuk a um lo nak ding kha a veng cemtu ka si le cu na van chimmi cun atu zong ah kan ram kan miphun ca rian kan ṭuan tikah hin atu na van chimmi buainak hnawhnak a um le a tam bik cu tuzan in ka halmi nih hin a phit ding mi cun America i tu minister vialte zong hi kei cu minister hi keimah hmuh ning ahcun a piangthar lomi kan tam tuk ka ti. Piang tein kei cu ka ti ko. Zeicahtiah a pianthar lo cang ahcun a pek zong i pek lo si. A piangthar mi cu ai pe lo kho lo. A piangthar mi cu a rian zong fel tein a ṭuan la, Bible zong a duh la. Na von hal mi a muru ah khan harnak kan ton tik zong ah hin Bible ca bak kha kan i tlaih a hau. Bible bak kha ah khan kan dir a hau. Thla kan cam bak a hau timi kha theih ahcun thlacamnak nih Bible nih tuah khawh lomi nei lo. Le cu si cah cun Bible i tlaih bak keimah zong hi tuzan ah hin testimony bantuk in si ko selaw keimah Bible bak kai tlaih ko tu zong ah hin thla bak ka cam bak mi ka si ve ko. Le cu ahcun ka zawt zong hin ka dam lai ti zumh bak nak ka nei le ka dam zong ka dam tak ko ti tiang ka zum le cu ahcun Pathian rian kan ṭuannak ah harnak kan ton kan lung a dong depress na kan ngah timi zong hi pianthar ahcun ka ka um la lo ti cu ka zumh le cu ahcun kan pianthar hau timi kha kei cu ka van timi cu si le kha pianthar tu ah kha cun a step ca vai dang cio ko lai nain Pathian sinah thla kan cam bak, Bible kan i tlaih bak, kan khuk kan i bil bak ahcun kan problem zong cu Pathian nih a kan solve piak dih ko lai ti hi ka ruah le kei cu tu tiang zong hi kan bu hruainak zong ah hin kan bu zong hi bu ṭha ngai ka hei ti ko. Thitiang cun ka zum ning si. Thank you. Van piang thar bak cang le kan i lawm taktak ti dak si. Pathian bia na van pom ning na zumh ning hrimhrim kha fiang tuk na van kan chimh le a ṭha tuk. Satluang va pe rih kha. Siseh aw ka van peh lai mu. Ka van peh dingmi cu zeidah si ti ahcun tunai ah biaknak he zong kan van halmi kha na van cem pah chih dih ko le. Uh, nang cu dothlennak ah a rak ummi zong na si, tapung zong rak lutmi na si. Atu kan chan ah hin dothlennak kan kalpi cuahmah lio si tunai na van chimmi ah hi dothlennak ah hin kan i tel cio awk si thazaang kan pek cio awk si tiah na van ti i a ṭha tuk. Kha khan van hal ka duhmi cu kannih hi Chinmi cu minung tlawmte kan si. Khi tikah dothlennak ah hin tel lo awk nih le kan ṭha lo. Kannih nih le kan organization le biaknak bak hi a si tikah hin biaknak nih le uh, kan activities tete hi a um len ve. Kha kan activities hna kha van ngol riangmang i kan biaknak i kan tuah hnga dingmi hna kha tuah lo i van um i dothlennak bak ah kan i tel lai ti hi teh nang zeitindah thazaang na kan pek ning ruahnak na kan pek ning a si hnga atu nai ah na van chim la ṭha tuk a piangtharmi cu Bible na tlaih bak tiah na van ti le kha Bible hi kan i tlaih peng i dothlennak kan i tel lai lo ti si lo nain Khrihfabu kan organization ah kan tuah hnga dingmi hi tuah ve ṭhiamṭhiam dothlennak zongah i tel ve ṭhiamṭhiam kan tuah hnga ding hi tlolh lo bakin tuah ding a si ko tiah maw na ruah ning a si maw atu cu kan dothlennak hi usa van pek deuh a hau kan rianṭuannak tu hi cu tlawmpal cu van i din deuh ko usih ti hna khi na ruahmi a um el maw ti te kha pakhatnak ah van i hal ka duhmi si i tunai ah a hlan i Laitlang i piangthar pawl kan rak doh hna tiah na van chimmi ah khan khakha atu kan chan ah hin va um ve seh law nang nih teh na kan dohpiak lai maw pianthar hi teh zeitluk khi dah a za tiah na ruah i zeitluk khin dah Pathian rian Pathian lei ah hin kan ṭuan awk a si ti khi pahnih te cu van i hal ka duhmi si. Tunai na van kan fianh na kan i lawm le thuk deuh in van kan chim ṭhan ti kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Cun Pastor pawl CBC USA Pastor pawl zong piangthar lo nan tam tuk na van kan timi kha a ṭha bakmi si. Cucaah cun pastor pawl kha zeiti deuh khin dah Pathian rian nih le kan ṭuan cang fawn hi Pathian lei ah kan i pek deuh ning a si lai timi kha thazaang van kan pe law ti te kha van hal duh mi si kai lawm. Kei cu atu dothlennak ah hin kan dihlak te Pathian nih a kan zaangfah le vawlei kil li ah Laimi cu kan tampi. Kan tampi caah hin atu zong hin kan bawm kan bawmh ngai hna kan pe ngai hna kan timi nih hin cun kan innchungkhar business taktak cu a thih lo. Cun kan biakinn zong hi 10% te hna kan i pek cun Bible sianginn ah 1% kan timi hrawng zong nih hin ṭha te kan pek paoh ahcun a thih lo. Cu caah si cu si caah cun kei cu kan ṭuan ning kel tein ṭuan ding a si ko tiah ka ruah. Le mah kha ah khan church nih khan project kan ngeihmi a um le tahchunhnak bia ah atu ah kanmah church hna nih nanmah bantuk museum kan sa la kan ti cu gym kan sa la kan ti ve cu le khakha a cheu nih gym kan sak lai caah hin atu i CBC USA 10% dothlennak ah pek ding an timi hna cu ka pia lo timi an um le a si lo kan pek ve ko ah hin a chuak ko la le cu ahcun ṭih duh hlah u ka ti hna le keimah chim ti mi theng zong cu selo an lung a fiang le zim zong cu sak kan tim ko 10% zong cu kan pek khawh ko Cun a dangdang a karlak ah thawbur a ummi zong kha tahchunhnak ah Thantlang CT, GTRO nih an kan hal le kan pek hna, Hakha nih an kan pek hna. Cun atu nizan ti ni zong ah khan CNF nih ve hi thak pahra mioṭai buai kan tuah cang lai ca thak hong kan cawk piak u an ti le C CBD committee ah an rak kan hal le sa thong ling nih campaign kan tuah la bau lo tein meeting na kai peng la le ma kha zawn te kha cun nangmah hong tang ko ti le ka bau zong ka bau ve lo zeidang meeting cu ka kai lo nain ka chim nai Dallas pawl hna kha thawh har an i har deng mi si nain pahnih bak hi Dallas nu bu nih thawh thak pahnih hi ka ti hna an thawh le tangka cun nei thotho ko le cu si caah cun peknak lungthin nei lomi cucun atu nangmah na chimmi kanmah biaknak zong ah hin hi bawmh lo ding timi lungput hi cu a ngaingai ti cun pastor zong hi vei nih hin Henry zong nih ruat seh law a thinlung um seh ka timi cu pastor zong hi uk khawh lomi peng khawh lomi kan um. CBC USA ah kan um ko ṭung nain khi a lenglei mi cawnpiaknak ai hrawmmi tam tuk kan um. Le nan hngalh ko le an a au mi nih an au mi khi nan hei theih cio mi si ko le. Cucaah cun biaknak nih cun biaknak bak thawhlawm bak ti si ko le. Cu si caah cun a ngaingai kan ti si cun khi pawl a au mi khi ze ngaingai hmanh khi kei cu ka theih viar hna aw fiang ta chim ko lo cu an tuah mi zong lo tuah khawh mi zong an nei lo. Anmah zong khi bawmh halnak i vak mi lawng an si ko. Le cu si caah cun na van hal mi ah hin kei ka ti ve ning ah cun kan ṭuan mi zong hi punghman tein ṭuan khawh ding i zuam ding si ko. Cun kan project zong kha tlolh lo i zuam ve ding si ko. Cun thil cu kan fanu caah angki cawk a hau le a zei deuh dah kan cawk lai man din deuh man fak deuh tiah a nu he kan i ceih le a din deuh kan cawk ti bantuk kha si ve le kan project zong kha a herh ahcun rep hau ve. Cun kan project van usa pe CNF kan pek mi zong kha van sawh deuh zong a hauhnak an um ve ko nain mah kha a judgment kha mah nih tuah thiam a hau. Cucaah cun stop ding timi phun a kan dawn timi ruahnak neih kha cu kei cu a lenglei Satan rianṭuannak kanmah organization thapek lonak rianṭuanmi group kan si le pastor chung zong en mah hi kan tam ngaingai cu. Le kei cu kan vah lio zong khan CDF sport in kan vah lio zong khan ka ti ko hna. Mah hi pawl hi cu na hruh ruang sa ko kei ti hna le patar ka si tikah an ka ve le na hruh ruang ka ti bak hna le na hrut mi nih cun kha na ruahnak khan an ruah le mifim mi nih kha khan ruat lo cu te ka ti ko hna. Le cucaah cun atu bantuk dothlennak kongah hnunglei ka tolh la timi tu kha cu kei cu ka pom ning cu sei rem le lo kan bawmh khawh ning hna tu kha a um peng ve ding si timi khan ka van chim duh. Kan i lawm tuk. Siseh kan bia ruah hi a van thaw thluahmah. Atu hi bia kan i ruahmi hi nazi pakhat hrawng cu van si cang. Le van peh rih usih. CBC USA chungah hin president a rak ṭuanmi na si. Cun Pathian rian na ṭuannak hi kum 40 le kum kua a si cang. Le mai kum hna ahcun kum 50 tlinnak hi puai ropui taktak in tuah hau te lai ti zong hi le atu i kanmah CBC USA chungah president na rak ṭuan lio ah khan na rak ṭuannak kong te a tawite rak kan chim law zei hi dah na rak ṭuan lio ah zei zei lei hi dah CBC USAP hi kal seh law timi CBC USAP hrangah na kan chiahpiakmi vision pi hi zeidah a rak si i atu ah teh zeidah siter na duh rih timi te kha vei lo rak kan ruah hnik law kawi. Ka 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 cu a kau nawn in van chim ahcun a vai chim ko la le. Mah cu ka pumpak hi Thantlang te hna i ka rak tuan lio zong ah hin Thantlang khua hi thlarau lei lawng si loin vawlei lei zong ah hin ka rak ser hrim awk sertu ding ka si ka ti le nangmah na pate U Aung Min te hna he zong khan kawngsi an tuan lio ah khan anmah nih an tuah khawh lomi tiang he an ka fial le Rengkun tlawn le anmah kawngsi nih TA an ka pek le Rengkun hi thla ve khat ka tlawng le mah kha myone khawngsi a ṭhan khawhnak ding bak kha ka ṭuan ve le akha U Aung Min te hna pawl nih cun an theih ngai ve le a pelte ka nau deuh si cu u hla ṭim pa cu ka u na pa zong ka u mah hna an si le an an ka kalter le ka tuah khawhmi tampi tuk he um UNICEF timerh te hna cu an hal kho lo le kei cu Robert Biak Cin kha UNICEF ah ngan cem second in command si le Robert Biak Cin cu ka u bantuk i ai dawmi kan si le Robert Biak Cin nih cun an zung ah ka va chimh tikah Thlantlang timek te hna kha an kan pek mai ko. Kawngsil an va kal an tuah khawh lomi si cu ka chim duhnak cu. Le pumpak khan ka khan i khin min hmu kan neih tikah pu ko khin ma daya min di ti mi tu si le. Ka tuan le cu cun CBC USA zong hi atu ka piangthar ka ti tikah piangthar deuh paoh cu thlarau lam lawng hi 100% emphasize an tuah le vawlei lei hna ka bantuk miphun ṭhancho hna kha an tuah lo timi um le kei cu CBC USA te hna zong nih hin uh, regular secular degree a lami te hna scholarship vai pek dingmi tiang zong hmanh hi phaisa hi fundraising tuah kho hna ula cu tiang zong hmanh cu tuah ding hi ka rak ti tawnmi rak si le Pathian nih thlua kan chuah le Laimi ah cun a thok ka ten phanmi si le zei kan tuahnak paoh ai tel pengmi cu ka si ve le mah hihi kan tuah tikah kan tlamtling ngai. Hi tluk in kan rum lai hi ka rak ruat lo. Hi tluk hin kan ṭhancho lai zong hi ka ruat lo. Hi tluk in cathiam zong kan tam lai hi ka rak ruat bal lo. Atu hi cu a ngaingai cu a en in kan en ka ti. La cu si caah cun nan van halmi cu hi CBCUSA zong hi Bible sianginn i kan tuahmi zong hi nanmah chiahmi bak nih nan van ṭuan ve tikah hin ka scholarship degree an neihnak, an kalnak, an ṭhanchonak, cun CBC USA zong nih hin business a tuahmi pawl he zong hin keimah i ka ruah ve ning ahcun hi kan lemen pawl he forh an ziak ngai cu. Kei hi mi forh ka thiam ngai ve le. Forh ar zuatnak i ka van kal ahcun Laimi khualipi lakah a khualipi bikmi cu ar zuatnak si ka ti hna le. Ziah an ti le. Pumpak in million pakua pahra nan kut i a nei a um te ding mi lawng te nan um rak cu ka vawlei cungah cun kei kei hna cu ka lak kha dah ti lo ne mi ka nei lo ti le kha kha an duh ngai. Thiam tuk. Ka kan kal lio khan thong 20 na thawh la timi kha kan van ti hna le ma Bawi Lian nih khan thong nga a rak ti hna le thong nga kha an rak thawh viar le cash nan pek ta ah thong 20 an thawh la thong nga kha khirh viar hna ka ti le anmah nih cun van ve le ka van chim hna le hi thong 20 thawh timi hi keimah cu thong 20 aho hmanh an ka ko lo zakhat hmanh an ka ko lo nan nih cu thong 20 nan timi hi hi na sipuazi vialte thong 20 thawh lo a tla viar la ka van ti le a ko taktak kha cu kan ko hna lo na hmasa an min thu dih ko le cu si caah cun CBC USA nih hin ve he company nei deuh mi tatu i CBC USA zong nih hin Laimi company nei deuh mi he zong hin meeting va tuahnak hna zong an nei bal lo le CBC USA BD zong nih hin oh BD meeting hna hin Laimi business thiammi pawl Stanley Hram Uk te hna kanmah kan naupa Rungmang te hna khi ve um ko cho kan hnu na kha zo phei nih ting hnih an cawi le case bang in ting hnih pek ko hna le kha bantuk te hna zong kha BD nih khin consultation na tuah i kan miphun business na kan than la ti tiang zong khi tuah ding ah ka rel kei cu cu tiang hna cun atu i Henry nih na ka hal mi ah khan ka vision hi cu keimah ka pumpak cu um ngai le cu tiang cun CBCUSA nih hin kan tuah lo awk timi si lo in tuah ding si cun CBCUSA zong hi a cheukhat hi democracy tabo kan poh lo Laimi he ah keimah ka tuan lio khan meeting te hna a duh poh i dir mi cu thu ka ti hna le vuan thok si peng ama ning han min ong hlai ralbawi ama ruah an ka ti le ralbawi cu ka si lo asinain na hawipa voi khat ma a dir lo nang voi li na na dir mi cu ngah lo na thu ko cang ka ti hna le an ka hua ngai ve sinain ka van din ka van i din i ka van tuan ti lo tikah cun ah ka pa oi ching ching kha ka timi tampi nan um ko. Ve mah kha si le cu si ta cun CBC USA nih hin mah kha business tiang hmanh hi anmah pumpak business zong a that lai pin ah kan CBC USA zong ah mirum an tam le atu wan then tam tuk cang caah kei cu CBC USA zong hi 5% kan pek mi hi 2% zong pek ning si ko ti a ka rak dir. La a hngal lomi nih cun CBC cu rawknak a chim in ka ti hnga si lo. Kan mipi nih khan millionaire nih cun million thawh cang la cu aw. Le cu caah cun percent tampi thawhter mi nak hin tlawmte thawhter i anmah kha an business karhter ahcun tangka cu a lulun hman cawk lo si ko cu te. Mah kha kha si. Le na ka halmi kha mah kha business te hna zong cathiammi te hna zong atu nan mah Bible siang hna zong ah hin America i Laimi cathiam vialte hna hi au hna law rawl hna dang hna law bia ruah hna law kha nan mah thawng hi a si ko hi tiah cun khat nangmah thawng ti kan duh dih caah Le mah cu kei ka duh ning cu si le ka vision hi keimah vision ahcun cuti pawl cun a um. Le thlarau a tat ngai tuk tukmi cung i liberal bak cu ka si ve le pau khan en nih a kan timi cu think liberal really liberal taktak in khua ruah ding si practice evangelically ti le kan practice ahcun khupai bil peng ding mi kan si mah kha ka chim duh mi cu si Ta tuk. Cucu USA nih nihin ni caan tiang ah kan tuah khawh rih lomi tete vision na van chimmi cu a biapi ngaingai mi kha si. Cu lawng si lo hmailei ah cu mah hi tete hi a van tling thluahmah ko lai tiah zumnak ka ngei. Kan ṭhawng thluahmah lai ti zong khi zumnak ka ngei fawn. Le hika hin vei lo ah tlawmpal te nan Khrihfabu kong ah van kal u si law ti. Dallas Chin Baptist Church hi zeitik ah dah nan rak thawk? Member zeidah nan si? Pastor president dah nan si? Cun nihin ni caan ah hin khuazeika khua dah nan um? Mah kha tete kha nan Khrihfabu kong hi van kan chim ve law ti hi kan duh. Dallas Chin Baptist Church timi hi Dallas ah kan um. Le Dallas ah kan um le a khua te zeidah Dallas khua ti. Dallas downtown a naih cemmi kan si. Oh, Le tutan Dallas Chin Baptist Church hi Dallas i a surlupi kan si ko. Oh. Adang lam huan hna hlah sala dang ke kote le si ka ti hna le. Tuk tuk sa dok dok tha sum oi te pawl Louisville da ke kan kote si ka ti hna. Tu an duh ve lo nan. Kan ba cu downtown area kan um le makha 1911 kum ah khan Dallas ah khan bu, bu pakhat lawng in kan rak um le kan a kuaimi can um nain kan rak kuai lo le si ve hmanh selaw kan nih cu ve mi i duh lo le i rem lo le i sik si loin geographically in Dallas area ummi hi Khrihfabu kan dirh lai tiah kan rak ti hna le kan dirh i kan tuahmi si. Le a voi khat kan i pumh bak ah hin 229 minung kan i pum. Kum khat kan kal mah kha 229 kha kum khat kan von kal ah zali ah kan kai. Kum hnih kan von kal ah zaruk ah kan kai. Kum thum kan kal ah zariat ah kan kai le thongkhat phaknak ah 50 a duh ah hin atu Reverend Chan Hning Thuai te bu khi an kuai. La kan kuai le half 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 deng ma kan kuai tikah kan bu kha rok ko la ma ti zong kan ruat le sihmanhsehlaw ka van pap up ka van tuah than peng ve le pastor hna kha ka bawmtu hna kan van lak hna kan van ve hna le atu kan van la le zar sarih kan i then ka te khan cu zanga ve ve hrawng zali le zanga karlak in kan i then le zakua kan si cu mu le atu a hnu ah khan kan van i ti than tikah kanmah kha kan hung karh lengmang le zariat tlinnak pakul 30 kan duh ah khan Dr. Roland Ceu Khrihfa te Khrihfabu an kuai than. An kuai than le kanmah cu zaruk zaruk tha hmanh hi kan tang ti lo zanga le zaruk karlak lawng kan tang cang. Le mah cu cu Roland Ceu te cu nikum ah khan an kuai le phuai hnih an i then le phuai khat kha kanmah bu an lut dih than. Phuai khat kha an lut dih than le a za nan si le tu khi anmah khi zakhat zakhat fai lawng an tang. Le keimah nih cun von i fonh law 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 nan nan ca nan serem deuh hnga ti zong ka ti hna nain an nih cun i fonh duh rih lo le fonh zong ni fonh te ko men kei ti le mah ka ka kan dirhmun si le tu ah keimah cu zei rian hmanh ka nei ti lo zeicahtiah anmah zong nih an ka dawt ve le bu zong nih khan phungchim thlacam meeting va tuah i idea va chuah cu ka chuah nain ke za le bai i hlan i ka tuan mi cu ke cu ka tar cang tikah tuan ti lo um ko an ti le lakha cu ka ei full in ka pek ko cun pastor hi pahnih full time pahnih kan nei part time pakhat kan nei le manan mah youth director Cung Cin Thong kha kan state pastor si cun Zathat Lian Laitlang i a pa he na hin cu cawng ṭi kan si le Zadun fapa Thau a nupi Hakha Mai That Lian hi kan in charge pastor si tu ah hin le in charge pastor zong hi kum thum a voi khat nan i thleng hna la le keimah tu kha cu khati khan ka hun sawh ka si le ka min zong hi senior si lo pastor emeritus ti ka si. Okay. Le pastor emeritus ti kha record zong a tial ve la. Ka zei zong cun ma cu ka si. Le ka hei chim duh mi cu atu zong cu zim kan sala kan ti le million panga di la ti si le kan sak kan tim ko. Cun CBC USA lei kam in Chinland Council ca ti bantuk 10% zong kha thawh ding in kan suai ko. Cu pinah Thlantlang GTRO nih an kan hal le thong khat thong hnih va pek ti bantuk Pastor Fellowship ah thong hnih hei ti bantuk tete zong kha kan pek viar ko. Le kha pek pek a pe mi cu thluachuah cu pek le cu thluachuah um ti mi cu Bible i um bia lawng zong salo cu pe taktak tu cu a hmuh ding si ko cu. Le mah caah cun atu i kan Khrihfabu kong cu mah cu kan si le a minung hi Thlantlang pengmi lawngte kan si. Pak tete cu miphun dang zong cu an um lai nain hmanhsehlaw majority 90% cu Thlantlang peng lawngte kan si. Na van chim le ṭha tuk ka van i tenh ve ta lai. Tapo bantuk vei ah van cang seh law kan Khrihfabu na kan tlawn lio ah kan Khrihfabu cu senior hna kan i cuh le kan kuai ko hme cun na timi kha zapi theih awkah senior hna hi i cuh awk cu ma si maw kha bantuk kha capo bantuk biatak bantukin van kan chim kho law kan i lawm ngai hnga. Khrihfabu ah senior e junior e assistant e associate e ti um tikah khin Khrihfabu dang hna hin khan Khrihfabu buaibainak a si lonak ding kha van kan chim kho law kan i lawm ngai hnga. Okay, ka hmuh ning ah cun ti ve ah biaknak lo zong hmanh ah vawlei cung level hmanh ah i cu i kalh phun dingmi cu thil ṭha si lo le biaknak chinchin ahcun i cuh ding i pakhat ka thlak lai timi hi ti ding lo si. I atu chan kan nau le hi an pumpak min khin cu chim nga huat zong huat hnga nain ka zoh tik hna ah hin Laitlang ah khan cun hi kan pu kan pa in kum upa mi upatnak a senior mi upatnak timi kha Lai miphun kan biza a si kan nature a si. Le Laitlang ah khan kanmah Hakha kha Hakha miphun hi a liberal mi cun a democracy mi kan si. Tidim te pawl khi a conservative mi ana sin bantuk deuh an si. Tidim Falam hi an si deuh. Laitlang ah khan kan ṭuan lio ah hin Baptist cu kan tam bik caah General in Baptist ko le Tidim ahcun Tidim peng ahcun area pakhat ah khin ordain pastor pakhat a um ahcun a dang kha pastor pek um lo. Ordain pek um lo. Kan nih Hakha Thantlang cu keimah ka van ṭuan zong ah hin kan i pe thluahmah. A kum a tlin kum thum tiah ordination council rule ah kan chiah le kha kan i pe thluahmah le cuticun kan um. America kan hong phak tik ah hin mah hihi USA cu rianṭuannak ram a si ve tikah hin le a USA a rung pui mi cu Laitlang i a um lomi a khua khua ai nai ngan zi kha um hoi. Le khua cio ah hin nan Khrihfabu cio zong a si ko lai mibu zong si lai mah khua ni ṭanh dih. Mah khua mi pastor lak an duh dih. Le kha tikah khan cuh thor in i cuh le i er a si le ai er lo nan timi hmanh hin pastor hi Khrihfabu kip in i er viar dah le ngal dih. Mah kha an khuami kha an duh dih hoi caw. Le khuami kha a bu in um dih hoi caw. Kanmah bu zong hi tahchunhnak ah tlangrua he an tam bik. Tlangrua khawh in Hriphi, Hriphi khawh in Thantlang, Thantlang khawh in Thlualam ti bantuk um le. Kha kha me upa me ne thlak zong in ma kha an chuak deuh dih ko cu cu bantuk hna um ko. Mi bu mah bu ti si lo kha kha pastor zong ah khan ka takhan a um tikah hin a ngai ngai cu i cu i cu lo ding mi si. Ve kan nih kanmah bu hna hi cun upa zong nih hin ke hna hi ve upa zong nih an timi cun tuan kho ti lam ti zong hal om lo keimah bak nih hin ka kum zong hi 80 ka si cang le pastor emeritus timi lahkhah zong nan ka pek lo zong poi lo ti in ka ti hna le ai lahkhah cu ei ko an ka ti le kha kha a tuantu pawl tu ka bawmh ko hna cu a tuantu pawl kha tha ka pek hna Zeite nan nan hngalh bantukin ka kum zong cu upa cang ka service zong a tam cang le cun phung hna cu anmah nak in ka chim dih awk si ko. Zeicahtiah thiam zong kan thiam deuh men lai cu cu bantuk si kha kha si caah uh, hiti i cuh timi tidim lei hna cu an rak i cuh a cuh zong an i cuh ngam lo tidim hna cun ordain hmanh cu an area pakhat pa hmuh ahcun kha pa thi hlan lo paoh kha dang pek lo rak si kanmah chan ah hin Le American ah cun khakha si ti lo. A thuah a hong lut ka zong nih khan a lu bik tlaih kan duh. Kanmah kan i ṭhen lengmang nak zong cu ne ya kan i cuh ko cu keimah ne ya khan cuh le keimah ne khan le ka phe duh ṭung hna lo le lu ka thai thai ni. Le a idea cu mah kha si. Le le zong hi atu hi veni ka pu hripi ka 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 tupa nih chim bantuk kha si le mi nih an hmuh lomi kan va chim tikah a huat zong a kan huam in um ko la ni kei cu mi huat a ṭih mi ka si lo le ve a dik mi thil dik cu kan thi tiang kan ṭat kan chim hau ti ka si ko le mah ca cun ne ya i cu a cu cu hmang mi pawl he a ke ka tha deng ha cu te ko ka tlon zong hin o tlon son ka tlong lo ke cu Oh. Kana cu a awn lo mi catang kha ka awng tiah ti hna le an khuami nih khan an ṭanh le me hmu le an van lak tak le kha pia nen ti le pia kho ti lo le an buai le bun buai viar ca amah ka kau bak le ka riahnak a hotel ah hi bantuk hi na tuah awk si lo thluachuah nai khar dih ka ti ko. Ṭha tuk, ṭha tuk. Seh, a donghnak lei zong kan van panh thluahmah i hika zawn te pakhat te naite kan ti la maw mah kha khan vei lo Doctor of Divinity hi na kan hmuh piak i CBC USA chung zong ah hin aho paoh an rak lawm cio i e Reverend Ngun Awi nih sunglawi taktakmi Doctor of Divinity a kan lakpiak timi kong te zong kan rak theih i atu cu Reverend Dr. Ngun Awi tiin kawh na si i mah hi kong te zong kha zeitindah tlawmpal tal na kan sharing na kan tuah kho la maw? Ka kha zong ka theih duh awk si. Hi American hi sianginn zong cu an i lo cio lo i atu i a ka pemi sianginn nih hin keimah hi USA ah hin pastor lawng ka ṭuan lo. Kum kum riat chung hi immigration court ah interpreter ka ṭuan peng. Le kum riat chung hi immigration court ah ka ṭuan Chicago khi ah khin vei khungzung um le cuka cun ka ṭuan peng. Los Angeles ah ka kal peng. Houston ah ka kal peng. Miami ah ka kal peng. Washington DC ah ka kal peng le kum ruk kum sarih chung hi holh le cu lakha zong ṭha ngai le hotel riahnak an kan pek dih. Hotel ṭhami te cun ni hlawh hi nikhat ah zakhat an kan pek le mi ni panga kan leh zong ah zathum hmuh si a tlawm bik ah 3 hour nan ṭuan la ti kha kha si le kha kha ka rak tuah peng le keimah ruang ah hin holh ka leh tikah cun a hmu lo ding mi zong hi ka hmuhter hna tampi tak hi sawmruk hrawng cun hmu tahchunnak ah holh ka leh lio i ka trick kan chim hna la holh ka leh lio ahcun atu ah hin nan ram ah kir ko tiah na kir lai maw timi biahalnak kha khawt tia cu chin i tuah ca mah kha kha ka van leh tikah khan atu ah hin nan ram ah na kir lai maw kir ko tiah kan in hnek ahcun na kir lai maw tiah an hal cun na phit dingmi cu kir hlah ka kir ahcun ka thah la tiah chimh ka ti le ka leh pah a phi kha ka chim au ba ka lo le ba ti cun keimah ruang ah hin minung 60 70 nih cun asylum an hmu tiah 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 ka ruah ko ka bawmh bak hna kei cu le miphun ca hin ka ṭang taktak ka chim duhnak cu lih le hrokhrawl lih-rang an timi hrang nawl nih lih-rang um ve le ti le mah cu lih-rang kan ti la mu kha bantuk te hna ka ṭang le kha ka rak ṭanmi zong kha ka ṭhanak cu atu i Atlantic Coast Theological Seminary nih hin an hal duhmi hi biakinn zeidah na phun cang timi a um. Le biakinn hi thla thong ling te hmanh nih khin pahnih an sak la pahnih bak khin ka phot cho. Oh. Mah cu Cung Lian Hup te cawkmi biakinn hi pakul le pakua bak dawh ka phun cu USA ah hin. Oh. Le biakinn 29 ka phun asylum keimah ruangah minung 60 reng lo dan hmu ti bantuk pawl kha kan piah le ve mark hmanh ah hin full bak in na hmuh dih na qualify pek lo lo mi khi na siang ka ti le ka pek ko te. Oh. Zeidang Bible kong zei kong khan ka hal lo ma kha kha pawl puan pahnih kha a di ka deuh cu si. Na rian tuannak kha an rak hal te ko. Oh, kha khan hal tial ti si lan tial ding mi ah khan a criteria zeitluk dah ke politic ah siloah zeitluk dah ke ve minung harnak bawmhnak ah ti pawl khan ti le kha pawl kha si le ka rak tuah taktak mi lawng te si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh atu hi ka bawmh bak hna cu keimah cu tu ka van chim hol cu ka leh cu ka leh ting cu a cawn zok cawn ve. Siseh siseh kan rak cawn ve la. Atu bia kan i ruahnak hi nazi pakhat le cheu si cang i a donghnak lei ah van kal usih law ni tuzan caan ah a kan zohmi Khrih ah u le nau hna, miphun ah u le nau hna, nan caan na kan pek i kan i lawm. Tuzan ah bia kan i ruahmi hika hin biaruahnak kan ngeimi hi Reverend Dr. Ngun Awi ka pa Awi si i kan miphun nih bochanmi tuanbia vialte nazi pakhat le cheu chungah cun a tlamtling la lo sihmanhsehlaw a biapi timi paohpaoh cu hika in bia kan i ruah kho timi zong hi tuzan caan ah van chim ta ka duh le a caan na kan pek i kan i lawm. Atu cu hika hin ka pa Awi nih a siaherhmi tete kha a van chim lai i cu hnu ah kan biaruahnak cu kan van donghter te lai. A tawinak te van chim ka duhmi cu Oh. Laimi hi a tlangpi kan i zoh tikah kan missionary hna nih thawngṭha rak kan phurh hna hlah selaw kan sining ning hi nan mithlam ah cuanter u law nan hmuh ko lai tiah ka ruah. Le Pathian kan rak i tlaih ruangah hin American zongah kan hung phan le kan phanh ka ah Khrihfabu zong kan dirh kho lo, kan buai zu lawng kan ding, beer lawng kan ding viar le sihmanhsehlaw a caan a za kan hon ti tikah Khrihfabu te zong kan van dirh le CBC te hna zong hi a hung dir. Le mah hi ah hin kan ṭuan ka te kan thok ka hrawng ah khan hi Khrihfabu zong hi a nung kho te lo tiah kan ti le Mirang pawl nih an kan ti pengmi ahcun ABC USA hna nih an kan timi ahcun kan nih nan nih miphun Vietnam pawl zong an tlau ko Korea pawl zong an tlau ko Mumbai zong an tlau ko Cambodia zong an tlau ko nan tlau ve te ko lai an ti le mah cu ahcun sathla or te pawl Rolin Van Bik te pawl hi ABC GVP kan kal an kan rak leh tawn mi hna cu kan nih cu kan tlau la lo atu kan piang thar Pathian kan thei kan rak ti hna le kan phan ning nak nak in atu hin kan Khrihfabu cio zong hi ai ai a thi min um e ai nong min um e misual kan tam e zeihmanh kan si lo nan ti nain mah hi ngai cu percent tlawmte dawh an si ko ca 90% cu ṭhami dawh kan si ca tu hi kan Khrihfabu cio zong hi ngai cu 90% cu thawhlawm tho ai pum mi tho min si ko ca ai that mi ti mi cu mi tlawmte an si ko ti ai nawk mi ti mi zong mi tlawmte si ko cu le kha ca khan mi nih cheukhat nih cu a kan lo cang ti ban ti cu ka lungrawk nai sai lo fiang te chim ko lo cu ve kan Khrihfabu hi living si ko hmai ah kal ko CBCUSA zong hi hmai ah kal ko atu ah CBCUSA zong Dr. Ceu Lian Thang te tu a kan hruai lio min si le an kan hruai ning zong ah hin kan lung hi tling ko a kal thluahmah ko tin kei cu ka zumh bak si le cu si ca cun hi vialte hi Bawipa kan rak i tlaih bak ruangah a si ko caah hin kan miphun nih hin thlahdorh lo in Bawipa tu hi cak chin fek chin i kan i tlaih i hmai kan nor i kan miphun kan pian thar viar hau timi hi kei cu a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Thank you. Lawm. Sia cun hika hin kan secretary nih lawmnak bia tawi van chim sehlaw kan caan kan van donghter ko la mu. Okay, thank you. Na mute rua dah ka ti sia tuang. Tuzan caan ah a voi nganak Center Area biaruahnak ah kan pa bik a simi Reverend Dr. Ngun Awi nih tlamtling ngai in a hmuh a tonmi a nunnak ah harnak a tonnak ah siseh, lawmhnak a tonnak ah siseh, cun hmailei CBC USA ah siseh, pumpak kan nunnak ah saduhthah tampi na kan ruah i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha van langhter ka duhmi si. Bawipa tu nih damnak an pe sehlaw, nunsaunak an pe sehlaw, kan Chin miphun caah suttung bangin an hmang peng ko seh ti te kha thluachuah van hal piak ta ka duhmi si. Cu ve bantukin tuzan caan ah kan hruaitu hika Reverend Henry Van Ceu Lian siseh, Reverend Cung Bawi Hup siseh, kan biaruahnak ah ṭha tukin na kan hruai, na kan ṭhutpi, nan caan ai tit tuk ko nain hika ah Bawipa nan ṭihzahnak le Pathian nan ṭihzahnak le miphun center area nan dawtnak nan langhtermi cungah kan i lawm. Hmailei zongah hi bantuk tein ṭangrual hna usih law center area caah siseh Pathian caah siangrual tein thazaang chuah lengmang ko hna usih ti te kha lunglawmhnak vun chim ka duhmi si. Nan dihlak cungah kai lawm Bawipa in thluachuahnak in pe hna seh. Amen. Siseh, kan in dihlak te mang ṭha u. Hello ka. Mang ṭha ne u law. Barika. Kha kan lawm kha ka tawi. Siseh elo kha. Holh na leh bantuk khan holh lehnak khan kan rak kan rak kai zong kha ka rak hmang tawn ve lama kha tha thil ṭha ngai si ko ka ti da. A buaimi lebang cun vai he pastor i holh le piak hi va ṭha bik le palek le ralkap an rat hlan ah ṭha tuk ṭha tuk. Live ka van thah phuat Thah la mu. Siseh siseh. Elo kha siseh no mang ṭha ne u.